abantu abamnyama abasithi sisoloko kakade siphuma kumakhaya ayevalwa ngebhatyi festive. Siphuma kuloo makhaya apho khona ukuze nitye funeka kuyokuchola intsasa kuphekwe. Sivela apho thina, sivela kuloo makhaya, kodwa uThixo onguThixo wasinceda. Kuloo nto sifuna ukuthi kuwe ungazuyenza impazamo yokuthi kamva into endakuba yiyo ibothelelwe kwinto abazali bam abakhe bayiyo. Ungayenzi loo mpazamo. uThixo uyolula. uThixo ukusuka kuwe ukuya kubazali bakho uyolula. uThixo kunjalo nje uthe umfundisi uMngalwana ungakulinga ucinga uba uThixo uphelela kwimeko ophelela kuyo wena. uThixo uyolula. uThixo abheke phambili. Yiloo nto esifuna ukuyibethelela kuwe namhlanje umphulaphuli. Bawo ewe mfundisi wami, elithi kumphulaphuli ayiqali kuwe le yokokuba uzibona ungeyonto nekhaya lakho lingeyonto. Ayiqali kuwe le yimbali yethu lena, kulapho sivela khona sonke. Wonke umuntu ontsundu xa umbuza umbuzo kokuba ufike njani kule ndawo, uhla unqwenela indawo akuyo, yazi okokuba usuka kwimo yokungabi nto nokuphela kwethemba lokokuba angaze abe yinto. Kodwa into esizoyithetha namhlanje, ikho imini yokujika kwezinto. Hla uThixo ebeka i-full stop, uThixo esithi lento ebisoloko isenzeka iphela kule ndawo. Ukusuka namhlanje ndiguqula izinto. Wenza loo nto uThixo kwelaa khaya lika-Amosi. Akakayiqondi yena u-Amosi okokuba uThixo ubeka i-full stop kwimbali, ngoba uqala into entsha namhlanje. Sizokuthi kuwe mphulaphulu, ewe belikho ithuba apho ungeyonto nekhaya lakho lingeyonto, futhi ungekho themba lokokuba ningaze libe yinto. Kodwa ikhona imini apho uThixo ajike khona istori sekhaya lakho. uThixo waqala into entsha. Namhlanje sizokuthi kuwe bambelela kuloo ndawo, imini yokujika kwezinto. Ngalaa mini uThixo anyula abe mnye phakathi kwekhaya elinabantu abangento, kodwa uThixo anyula abe mnye ozawutshintsha imeko yekhaya, ngoba wenje njalo uThixo abheke kwikhaya labantu abangezonto. Anyula abe mnye phakathi kwesininzi, silibone ikhaya lisima, kanti lima ngomntana yedwa onyulwe nguThixo. Wenje njalo kuThixo ukucima imbali yokungabi nto. Namhlanje uThixo utsho loo nto ku-Amosi, esithi uAmosi, yewethu yinto yekhaya lena, izinzile le nto, inengcambu yokokuba kweli khaya akukho mntu wakha waba yinto. Nam andinathemba lakuba nto, ngoba xa ndikhangela apha emva akukho mntu khe wabanto. Ndawathatha phi amandla okokuba ndibe yinto? Kungazange kwabakho mntu uyinto nje apha namhlanje. Akayazi okokuba uThixo ngale mini uzowutshintsha istori sekhaya ngokokuba avuthulule abe mnye phakathi kwekhaya, ambeke endaweni ebanzi. Nawe mphulaphuli, baninzi abayaziyo le nto siyithetha apha namhlanje, abangamangqina okokuba yawethu eli khaya eli laliyintlekisa, eli lideleleka, lingajongelwanga ntweni, kungekho themba lokokuba lingaze libe likhaya elinesidima. Kodwa uThixo wenyula phakathi kwekhaya, wabeka umntu, wamenza into. Namhlanje ikhaya linesidima, into eyayifudula wenyula phakathi kwekhaya, ngoba unjalo uThixo usuke enyula phakathi kwekhaya. Bathi abazali babengezonto, bejongelwe phantsi, basuke babe nomntana ondende emafini ngempumelelo, kanti uzawutshintsha istori sekhaya. Unjalo uThixo kuwe mphulaphuli, unjalo uThixo.
unjalo uThixo